Damai ni batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaram hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatani debata naeng si hangulu honota di bagasan minggu sadarion di minggu 7 September 2025 loho topik panenggan hamuma dalam muna doho pabahena muna ima natar surat di buku panurirang Jeremia bidu saplalu memuka maisian ayat sada 1 ayat 10 sada ujaha homa di tonga-tongatna sonoma idok disi tudusan taringo tu hudon na pi naibar ni si topa hudon odo hata naung rotu si Jeremia sian Jahuba songonon hehe maho jalatua tu bagas ni si topa hudon disima patu bege honokku tuho dungi tua ma au tu bagas ni si topa hudoni jadi idama tongoni bana mabahen sada ulau di atas pamu torang hape dang menjadi hudon na pinaulinai songon sakipal tano di bagasan tangan ni si topa hudoni gabe mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing guru lomo ni rohani si topa hudon mabahesa dungi roma hata ni Jahoba tu au songonon tung na so tarbainau roha songot si topa hudonon mabahen tu hamu ale pinopar ni Israel ninna Jahoba idama songon tano hudo di bagasa tangan ni si topa hudon songonido hamu di bagasa tangaku ale pinopar ni Israel satokinau martahi do paksada bangso dohot do paksada harajaon naeng mangurati dohot naeng mamasikon dohot naeng mangago alai molo mulak bangso naung kupalubai sian hajahatonna gabe marpangulahi rohaku taringo tu hamaguan naung husakapi naeng bahenokku tu ibana jala sotokinari au martahi taringo tu sada bangso dohot taringo tu sada harajaon naeng paulihon dohot pahoton alai molo dibahen najat di julu ni mataku gabe dang ditangihon suaraku gabe sol-solakku ma rohakku taringo tu nadenggani naung hubaga-bagahon nang bahenokku tu ibana ope uadokma tu halak juda do tu isini Jerusalem sonodo hata ni Jahuba idama au jumadihon hinamago tu hamu jala husakap tahidopak hamu wa mulak mahamu ganup sian dalam muna narawai jala padengan hamu dalam muna doho pabahena muna ima sahat ni turpuki hamu kadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus disuruh debatado panulirang Jeremia turun mamereng si topa hudon tukang periuk dinda di bahasa Indonesia najolo takas durata boto huta si poholon ditarutung didokdo huta si topa hudon hidu tuto kamanginang molo ya hita menang pertarutung huta si poholon ditarutung do didok huta si topa hudon alai dangadong beranu aing bi alai ma beritai tongoma di ida ibana karejo si topa hudon tukang periuk imana kididok disi holagwara do tutua kaamangin nang si topa hudon dada holak hudon dibayar di topa disi alai dohok dok kana asing
adong di piring siatano, ya, galas, hiasan, pas bunga, teko, do akalan na asing, ya, bahkan susu batano susu batano mabain tabu si panganon, pasti berbeda do si panganon di susu batano do na di alat canggih sonari. Doh mai itu ka amang dang holan doh notanakin sito pahudon. Ada studi berbagai macam. Marguru tulomo ni rohani sito pahudonido manangah hasibenonna. Marguru tulomo ni rohana. Dida ibana do disisian nasa rohana do karejo sito pahudoni. Laho mabahen akan nauli ni adengan hobartu sito pahudonido. Abait tanu liat sian na kotor, ya, asa gabi barang na macai uli, barang na gabi kebanggaan, barang na macai arga, barang si puji-pujion ni halak na tinopai. Alaka amainang jodoh nunga songni dengganna, nunga songni tong ulina bagatna dibaen si panopahudoni. HP tabereng manakidisi adong na siga, adong na retak. Nah, pasti totu kecewa do sito pahudoni ala ni songolino ni adong na retak, adong na roa do akan na asing. Totu ahama nanayang si bayo ni sito pahudoni museng tu na sigay. Odo na gabi persoalan. Ahama si patupau ni na sito pahudoni ka awanginang tunakin na segay na retaki dibay marisi dibuam mai dungi dilala mamuse. Ati dilala. Ditopa mamuseng baranging gabi barang na asing. Dilala bulo di bahasa Batak non didodani, didigi, dipolati, sudi mai digosok ma ala nu akan sige nak di bapungu-pungu ma. Mula tujol mai di hawa ka amanginang ngatu ngaca haciti. Mula di barato ni di gabarotu jol maka amanginang hacit doi. Ai buah ai didogil, didege, dipukul asa buah asa menyatu. Baru digorga mamuseng. Ya. Dungipe asa dipamasuk museng ibana tu inganan panopau ni. Ya. Baru pe dipamasuk ma didege ma pedalna gegas na diturun ni si majujak nai diengkol ma pakna marputar ma dan na marputar sadiri rupani ke biong bijik na lu tabereng majo rupani selaik daripada juluon bodo rabereng otan ni omma memperhatikan pekerjaan tukang priuk sa tong imboto si darel di sodo akan wanna along go bereng akan salah masuk tu geri jauh kada den ni leng boto bahasa Batak. Karena itu mesti dibigi-bigi masih toriboto bahasa Batak. Diproses, dihancurkan, dibuang kotorannya padat dibentuk yang baik. Nah, tapi yang ngojo ni. Nungi adong manakin nasiga. Rusak sigana. Dibuat hingga hasil yang terbaik lagi. Tapi masih parstitutu ini luar biasa keamanginan. Nah tapi adong parstitutuon, adong kefokus tabereng si, alai tabereng nak itu tu, saya dong dona siga, adong dona putar, ya, dang na disengaja si to pahudon ino ni, alai tabereng keamanginan, ahado tujuan na. Ahado tujuanna boleh marputar penakin dungi berubah bentuk mata noliati marguru tu tangan ni sito pahudon. Dang marguru di luar ni huasona. Dang marguru tu akka huasona asing. Ahado tujuan ni hola sarado asa mulak musena tino panai gabe barang na arga. Tang rupani gabe patipel huniman rupani ayo besok kasihan yobe. Lu je be mabai non lu mesti sapato mak tu sampai mabai menang tua ka dia alai daun di pamula museng ka amanginang supaya itu menjadi harta yang sangat na uli kebanggaan tanu liot na sigay
na somargunay di hawa ka amanginang didogil didege muse dungi di topa muse asa gabi uli dan halon uli alai gabi sada barang na sangat na berharga. Inu naing bulwadong do piraka di jabu nia kadongata na hira mentreng na hira budohonota paradongan sedong dope guci-guci na sangat tibu bagak keramik yang bisa sampai jutaan sampai ratusan juta karena itu sangat berharga. Awak kadongan totu tabereng manuaing slaik na padua hono ngata bereng be pekerjaan ni amata senunangon. Iya. Tabereng manaki bolota hubukon tu epistel na nyuluhon ni inang amata situatan yang gulan nakit. Maukah dibaharui oleh Tuhan? Khobar nak itu tu nung dipolati noni nung didege nung disegai didogil didege ditopa museng dibat tutuangani asa uli jala arga. Jala itu nakit di epistel na tajah secara responsoria boharo tutu. Ini bahagian daripada perjalanan kehidupan kita. Boha olodohita laho memikul salib di mana kimbulo ibarat tujol mai matu macai posi doi macai hacik doi didogil didege dipukul asa menyatu. Artinya kita mempunyai salib masing-masing ka amangina. Kalau salib Yesus sudah ada, enggak urusan kita lagi salib Yesus itu, tapi kita mempunyai salib masing-masing. Ya. Pikullah salib kuk ninna. Gabi taringo tau na tuari sada na budari na tuari di lembaga Alkitab Indonesia teh. Puji Tuhan, tak pola rupani gudang naso hadir anak kota Parguru Madua nyaka situasi kondisi ada 21 orang bersama dengan orang tua do pendamping. Di museum itu tabereng dua kamang ima ayat Markus 2:34 adong kuk. Nah dia pehor rupani i molo laho rupani i horbo asabu merdala diudutun kuk. Ada sesuatu yang harus dibebankan supaya itu bisa jalan dengan baik. Ya. Di somana kita dia keamanginang pikulah salib, menjangkal diri, memikul salib dan ikut Yesus. Apa artinya itu? Nama lapatan dia keamanginang di bagasan maukah dibaharui oleh Tuhan. Menyangkal diri berarti diri tahun dang be berurusan doh akka hal-hal duniawi. Dang gabe dohonot tabe ngulutaon ikut do dang hola memikiri diri tasadiri. Termasuk di menyangkal diri keamanginang, memikul salib dan ikut Yesus. Baru nainga diri tadi hama keamanginang, tapi haru nuai di bagasa partikian langsung saya terbatason hola diri tasadiri. Nagabe tapi kiri. Dang pola dohok bidong asa bagasta. Dang dohok biak kadongata, do akan aku maliang. Ini menjadi tantangan bagi kita amanginang. Tindakan simbolis do Nabi Nain di debata marhite sitopa hudonon di hamak kaamang marhite simbol sitopa hudonon di pabua debata do sakapna si bahenon na tu bangsa Israel. Ini secara simbol. Tanuliati ima kaamangang gobaran ni Israel dipilih debata nasida tano lihat bangso na sumararga bangso hatoban hian di Mesir dipilih debata nasida di Palua di Topa sedemikian rupa tujuan debata amanginang ima asa gabe bangso nauli asa gabe bangso nabolon asa gabe bangso kebanggaan si puji-pujion di Sadok Portibion. Sianima pamujio di Sadok Portibio namang ima debata si topa nama milik nasida. Nasida magabi dalan, nasida magabi ula-ula yang debata pasauton. Pasauton sakap haluaon nang sinakapa yang debata taringot tu Portibi nau merdusau. Urian itu hata ale kenyataanna nang pe naung siap nasar sian nasaroha
sian nasa usaha di bata manopa bangsoi, manopa nasida tongdo nasida sai mangalo-alo au manuai. Tonggo nasida takang juking jogal hape ngua sian nasa roha, sian nasa usaha di bata di banda sida manopa nasida. Tetapi juga tekar tengkuk si jogal rukung ate. Ala lima di bawah de batama sakapna. Di bawah de batama rencana si baenon na tu Israel. Artinya adung ka pilubba-lubba. Dan kita si mati-mati. Termasuk manakina ni kotang sudah kita saat itu na sa huriaw mabigi na hona RPP nakin. Utak tadi na sa huriaw. Mati. Ada yang mula anon, ada yang mula bing. Kalau tu silum kan, lok mesi mana? Dang mula biru pani bulu, ngalau tu silum, dang mungkin jak konot tabi. Kalau ngai buat pedalan na. So dia sagabi so dia ka manginang. Isa do na salah. Dana do, tunggu dulu. Natoras do, tunggu dulu. Cek dan recheck. Itak biharo tu tunggu ngamar pilitan. Nunga marsapure tapi sudi keluarga. Tak nahabe dan lagi bedangi boto be aluhan datu dia. Natoras ndape tak bihara dak kiabe pajupang dohot debata. Dak kiamar minggu do akana asing. Ini juga menjadi utang kita. Utak tadi nasa huriau bulutung adong akana hona RPP. Ala bulunung mulak nasida manopoti dosa nang ketembui mahita makan bersama. Ala nunga mulak nasida tu nama ropa ibadah. Alani di zaman ni si Jeremia perlu papotonon na kamanginang Israeli nunga besong tano liat naong ditopa alay say siga nga di si paune-une nga si padengkan nga say di dongani di paingot alay say siga alay dang las dia bolok di batan tapi songoni au manuain negare bunang murana tapi ren disuna kaamang nakpesongoni tang dia bolok ko debata na siya. Tulus do libay debata marusaho mabahen Israeli gabi hudon keramik na uli. Ini. Saya tulus do baru asa gabi sada keramik na uli alani dibuat ma Israel nasai merdusai. Job ma. Ikomula mamuse dogilonna, ikomula mamuseng degianna Paulionna, topaonna, marhite, gobaran ni si topa hudonoma di patuduh debata tu Israel. Na sanggup do debata ka amanginang. Mano panasida gabe mulak tu sakap ni debata. Na berikut tabereng di slide ko. Iya. Asa taboto mahawiak kaamang di tangan Tuhan semua menjadi baik menurut kehendaknya. Mulununga di tangan ini bata hapi nakin akka persoalan hosa diri di bagasan ni semua akan menjadi baik menurut kehendaknya dan menurut kehendakmu. Menurut kehendakmu mungkin gurang bakal sokase ya do. Menurut kehendak ni zolma mungkin holasa guru tu hita sadiri do. Siapa itu Tuhan? Irona konota, udahlah. Kita enggak tahu apa yang terjadi besok. Mari kita mainkan. Irona honot ni portibion, irona honot tadi hamba ka abanginang. Alai ikut jolo dalam nasida do dogil-dogil ni bata. Ikut dalam nasida do manakin dari dige di popai de bata asabwa. Asa gabe dibentuk bagaikan bejana ni nakin. Asal buah keamanan. Asal mari dok nakid di bagasan turpu kodoh na tabereng di slide na berikuton. Jangan bandingkan dirimu dengan orang lain. Mate huano. Pido pono bolo saya las bersait las moda seperti itu. Bolo saya dibanding-banding koko dirim do alat nasi. Bolo saya dibanding-banding koko yang aku do anak koni na asing. Bolo dibanding-banding koko suami do suami na asing. Songoni inang akan asing. Toto ruas debata medugil.
luas di mata mamopai asaboha di simanakin, Tuhan akan membentuk. Baru yang kedua dikatakan asal jangan bersungut-sungut. Oma bakoni halak batak di barak nenggu di gari jora dan peladong bihita bersungut-sungut tadi, makanya kita bisa hadir. Jala taboto di hamakka amangin di buku nabadiaun bangsoin namar sungut-sunguti wado anggo jabar ya kana marsungut-sungut akka amang di hamupungan korletare danga dong tuk sadong do rupani bolo marhata akka raja paradaton pasang gro rupani ing aung damar sungut-sungut terbado pada ujo tipalu jutu sanon ayo damar rungutung luka di jeni bayos gabe siga nani hatan ninna alai molo arong naro ro tiba-tiba arong mo jabar ni maju bah jabar ni naro inna do lakke ko jabar ni marungutungo danga dong ya artinya ada sesuatu yang dia terima atas kedatangannya. Nah patulo di do asal tetap bersyukur. Ya. Kata bersyukur sangat luar biasa do nama nugut akka amang alatu sekolah minggu hamina sugut di gedung A. Ya. Bagaimana anak-anak sekolah minggu ini juga boleh mencukupkan dirinya. Ya. Jangan iri dengan teman-temanmu jika pensilnya ada 3. Tapi syukurilah jika pensilmu masih 1 yang dibeli bapak mamamu. Syukurilah jika kamu masih bisa makan dan minum diberikan oleh orang tuamu. Jangan lihat teman-temanmu jika dia di sekolah ya makanannya lebih daripada seperti yang punyamu. Syukurilah itu. Kita penuai akan nama goreng kosoni di hamak ka amanginang. Na adopsi sonari syukuri ma. Mana songo dia penuai suami mi, pardibaliam mi, syukuri ma. Nedo, ay holo mamiliti. Dang muki kepala desa manak perdita manak situ lingkungan mamiliti. Om mani hoda, tak pernah. Ala ni tahun ma. Tahun nomor 8 ya desainlah hidupmu untuk menghadapi mana? Siadopan, itu kan? Itu teh bola ka ama siadopan di dokon? Itu. Siadopan berarti memang kita harus menghadapi banyak hal yang luar biasa timbul kainang. Siapa maroham? Ulutuk songo dia pe siadopan mi. Manang gabe cukingi, manang jugal rukungi, manang gabe mabai ko marsaki, ya udah. Babai no. Nikmati ma. Tangyak koma asaboy bana di bagas tangan di bata menjadi lebih baik. Kalau buat memang keamangan di perdalan ni huria, perdalan ni bangso, perdalan ya karuas. Ngai habinerengi. Habinereng rupani di ujung ni akka ujung ni nguruna nama. Adong do rumah tanggau. Semulai memuka 1 nama 2. Saura nama berbeda, saura nama berbeda sampai tiliang kur. Dang adong halamion. Bah, dia teh ngeri mate, ngeri. Tapi bisa aja orang begitu. Lain gua paling detik-detik kematian ini an, adung hamu bau. Amin. Dah sonati amin nak. Lain nanti gua rasoni ate, itu sana ya. Tu bulu gudang atau nak berarti gudang kita songoni. Berarti nanti doh kita songoni. Itu. Jadi holong maroha makka inang natula bumi. Ate. Holong ma. Holongi ma roham inang abang tu perdi hutami. Ate. Sayangilah dia, cintailah dia dengan segala keterbatasannya. Bawa no. Edang mungkin tukar rotai, edang gawe tukar tabba mana songo dia bistilah di portibio tidak mungkin. Alai pasa batu di bata hipal Tuhan, non ibana, toba maon. Ada katusi memang ngurus sombe. Atong ngasong senu mamerengo. Atung gabe lala gabe ritika wanonion. Bisa jadi kan? Ala ni posa ni parnguluo ni. Ala ya nunggu tu hatta nakiban do. Dina tulun naki jangan bandingkan suamimu itu istrimu dengan istri atau suami yang lain. Bodoh gabe dang dengan haram. Ulah marsungut-sungut.
Bolotung ipa di pasahat tuho si sape seri, ya syukurilah. Gua apa nun ima jo. Rak martangi yang mau diundung-undung mi Tuhan, odope na dapat. Tabay ma, to katiki na mangigut, pasu-pasu maladana kon. Keterong na karokap ni istodina sa buitong, doh manangya ko kami. Begitu amang ina. Tetap bersyukur. Itong-atongan sudia kepada nungulu tahun, ya. Ikon uhuman di debata mana sida marhite nama buang. Ini tetap berjalan nak keamangina. Pembuangan ini tetap terjalan. Dausya Jerusalem tuhuta si pelebegu. Tuhuta si pelebegu museng do dibuang. Tahu ngagiri. Nah, hidup doni sahid, hidup doni pikiran, tuhuta si pelebegu museng dibuang. Bah. Ikut tunduk mana sida tu si pelebegu. Ikut tunduk museng tu si pelebegu. Bah. Songodin musik tunduk tu si pelebegu. Dang hola tunduk ikon ayon na sida mana hacit. Ito ngatong ani pembuangan. Bodo songoni nguluta ka amangina. Kita merasa bahwa Tuhan itu tidak adil, Tuhan itu tidak ada lagi, maka kita mencari jalan pintas, maka kita kantung diri, gawe bunuh diri mahita, karena tidak lagi harapan di dalam kehidupan kita. Alanima asa unang sanga di dabu debata tuna haciti takas badielik debata Israel marhiti si Jeremia di Jahama di ayat 10 sana tajahajo ayat 10 sana di debata Israel marhiti si Jeremia di dokma di ayat 10 sana idama au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahido pakamu wa mulak mahamu ganup siad dalam munanarwai jala padenggan hamu dalam munado pabahenamuna. Sesungguhnya aku ini sedang menyiapkan malapetaka terhadap kamu dan merancangkan rencana terhadap kamu. Baiklah kamu masing-masing bertobat dari tingkah lakumu yang jahat dan perbaikilah tingkah lakumu dan perbuatanmu. Jala laos dihataido tong taridak kaamanginang. Tarida sakap ni debata. Molotung pesau dabu ni debata uhum nahacit tunasida. Saya ada sakap ni batak ka amanginang. Dada lama mga bolokon na sida. Daw. Dada lama mga bolokon na sida alay asa mamaksa Israel doi asa ulo pau baroha. Kencang no hati. Karas do te ido. Ternyata Tuhan memaksa. Asa ulo na sida pau baroha. Tasong na maladana hido tutu ka amanginang ate. Juk ko talubut. Juk dosa sitona ikut tarepeti. Alamnya memaksa kita bahwa anak ini harus menjadi manusia. Ikut gabe jolmo, ujungnya terluput. Adong dan iluput gabe mati. Dang adong butuh hamu iluput dan gabe mati berotan. Kan itu pengajaran luput mebanen nado. Alai hosanai tutu nak coba-coba. Tuat tado nak punasai. Kamu kadongan? Aha menang dohon ni hata di batatu hita perjolo ima asa takas hina bagas hina bidang hina balga ni holong di batatu bangsona ini na takas berengot tadi so senek ya tabereng makamanginang asal kita mau bertobat dan memperbaiki tingkah laku kita. Asal olo hita tu hamang inang sude hita narunan dison laho paibaruhon tingkah laku attitude totalitas ni kehidupan tadi dok maka Tuhan akan mengubah malapetaka yang dirancangkan buru HP diubah patabui belum ubah dok belum ubah dua matai naulan nama dorgui tua rupani mubah ibana gejang umurna Dangalani irupani gak begajang umurna alay, tapi ada perbaikan-perbaikan, ada maintenance di dalam perjalanan tubuhnya. Ya. Sebaliknya Tuhan akan menyesal menjadikan kebaikan jika kita tidak bertobat. Oma, sudi mahitan waing di korka di son ama ina danak napo seburu. Ya. Tuhan akan mengubah malapetaka. Tuhan akan menyesal menjanjikan kebaikan jika tidak bertobat. Udah tu napa sebulung.
jala anggo di punguan kurne dua nakin rasa dak pola dongo ala hola sere do bahasa ta udut don latuari na budari di PA remaja na posubulu PA na posubulu bisa mengikuti tren boleh sah-sah saja na posubulu ini kan cepat menangkap roh-roh yang luar biasa secara tren udut do tunesida akaito iboto hamunu na jam 10 do hamuna batu bigon ede puji-pujian ibe sebenua gijang do segi lantai duo alebe kamu do bahasa na soyatus ya kana tua-tua ujungnya tidak menjadi berkat buru honni nasida atau buru lagi bah suara nasida bejago warnana ale ndak tu sama nangahi do inna ala ba ala kalau nama bahasa Inggris samu au sendiri petiku petiti do hadir menang bahasa Indonesia nyo menang bahasa Batak ternyata enggak ada sama sekali tren bisa diikuti tren tapi lagu pujian kita itu harus juga berdampak nanti lagu munana dua nak kita bodoh memang ale arong na hira na sopala tuntas nak kikariban na holan na demo haro aga besona suko aru-aruyate iya ala sipata rasulnya lani cuaca ada kondisi bodoh aru-aru tahun dang bisa menjangkau ate ala yakin unok ni sudi akka ede to tarbereng godakin ate marparbue do ditikina inakina marparbue dia ada katikina balawa bolonyon bodoh hita bertobat alai boleh saya jogal rukung do hita dak tu mungkin arong asli di enggak mungkin tang arong ide saya do hita kana tua-tua anaha ni ba do hono tu halangulu alai lala ho tu talaga tau to marisi sakot to ma rukung mi alaba dia tidak mau arahan daripada orang tuanya dia tidak mau orang tuanya mendoakan supaya berhasil kalau ini sudi on pertobatan tu kita selalu nak kamang siapapun ku bertobat do ita na poso bulung pe bertobat dengan bertobat nasi budari ngai rau duduk nasi daud ini toro tutu misalnya nomor bahasa Inggris sama sini tu sama nang begua undang-undang lebih bagus nomor bahasa Inggris bisa tu si mana ngah istri na dokon na holamat dokon di mana leleng ngatusi sono kon si di TV pad dokon di mana ngah leleng ngatusi artinya dokon nai onak soni tetto mulut adop masuk odo apa ni dokon unang ni pad dokon ni habi leng ngatusi mana ngah artinya bahasai ai bahaya aliran sesak dui nah hita na tuga jodok sesak dah bolong buku kita nak itu so mula unang gabi buku be ikon sukacita amen ngabi tak mi bete mama ita nang dokonot tersiak ka amanginang taulak kasulau tahun ikon otong borong hatta unang maranganangan unak sahira sutabo tu dia do hita jongjong kita harus tahu di mana di gereja kah di naik klub dah di pasar do di persau tau do itu toh unang persau tau di akka arisak kita ale gereja tahatai ini juga masalah juga ini udah hono kulo tu hama ala karuas so hamo berdita begini semua ni ayo dong apa dita nami ya arisan nami ya hatai songo-songo nang ngalin aku tutu mai arisan mi nganang niku itu bulu arisan mah unang tahatai di siar masalah gereja unang tahatai pungun dina asing di si karena pada saat ini momennya bukan makatai gereja, bukan makatai dongan, bukan makatai, iya, bunga ini mejo pareso, dengan do kituana, dengan do pebukuana, maralita do anong gusin na marpeolan, do pabereso mo, unang hatai kanasing. Pertuba terdotongi, kita pe, belum terson, subah do pedes terus dikini, tak kesehatan ni soni, bunga to menebah, tak gorga. Nanti telah mendengar nasalau bunga to nasa gudak tu surgu nang gabi tu apa naroh gudak kita no saya hatai ai hopes ko beres son nasin do kan alai buli ko soni ai mungkin terkapa kaloron ni kitu na mai ima pertobat ka amangina kasabuha di sima tabereng torop do nang majakon gabe olo paubaroha nasida menyadari bahwa mereka butuh Tuhan mereka mau menjadi pengikut Yesus yang sejati masih tirota tatangihon ta parateatehon jala ta oloima lubba-lubba ni Tuhan nakika ngelubahon Tuhan tidak cepat do menunggu tak danginda dilubahon do alani ido di parode patama tuang so Israel jala saunari ma bica tiki parasiat dope di baga satu podok sadi hari nabi negemuna suara nang unang mapapir hamur-hamuna songon nasida natakkan rohai di Hebrew 2:5 ini saatnya ya, ini saatnya
Ingat, Tuhan tidak memintamu harus sempurna dulu. Daung. Dan juga sempurna hita kaamanginang. Tetapi kita akan melihat minggu depan khotbah tentang anak yang hilang. Minggu depan pataka sotu hita radiru di bata majakon anak namagui. Ima jam itu hari minggu. Suatu song kita naso hari minggu. Radiru di bata majakon. Alai angko napuna sabagasi do akka pamilya nakon na baro. Bah. Basi nang kanau so bosonon. Ya robayo ni tori ibeko ya di ijoho sude. Isi atolo penau denggan. Habi bangani rupa ko. Ay baro ho bapa ina. Daw. Ilustrasi itu amang inang. Dijak ko de batado. Alang gojol maon bay bipisod di. Ipalao di. Alang go de bata. Tuhan menunggu kita tidak sempurna dulu. Dia menunggu kita dalam ketidaksempurnaan. Sada do pinangido na kaamang Romaho topoti dosam porsia di Tuhan Yesus dung bau baroha. Selain yang berikutnya. Ya umat apa? Allah Maha Kuasa dan Maha Baik. Ya. Di tangan ni Tuhani sudedo gabe dengan jala marguna. Dan adong naso marguna dia rupan di batak kaamangina. Sudedo hita gabe ula-ulana. Sutuk tadok rupani na ikon na margured di ma asa gabe songnon, ikon ruas na songnon ma gabe songnon daw. Sudi hita dipakai di batado kaamangina. Kele mahamipe marlaku de tupar di beliam. Hita kaama pe mulutay nueng gudang akahawarangat ta. Istri pasti melengkapi itu. Alani itu sedok konsepadan. Ini dokon kaamanginang bo hita saling majakon. Ya. Jalas di papos hatan itu hatta do hita kana amanginang pabuan na olo jalan na mampu di bata paulihon hudun na sige. Karena rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Yeremia 29 ayat 11. Sani mata bereng akan na maputar akan siga nakin hudun na maputari buido di patupa di bata gabi na dinggan. Jala di tangan ni bana do majari saluhuna jala berdampak keamanginan. Lain ulu ho pakau ni di bata, ulu ho topau ni di bata, anggo juga lu berukungmu, bah malapetaka akan datang. Ini nak kena alai ngai lu bahon, alai tong tidak dadi ho, tong jogal rukungmu, disong mana kidang mu kibe rancangan ni di bata, gabi rancangan damai sejahtera di ho. Ido ala ulu di bata mangalihon anak na Yesus Kristus. Manubu sita dipulihkan hajol mautak kaamanginan. Gabe songon natinop panai baru. Tudos turupana, tudos tu pangalahona. Selain berikutnya. Oma pertobatannya kaamanginan. Bertobat dan mau memperbaiki diri. Saloma. Kolose 2 ayat 5 sampai 10 beno ni tajah di dungan di bagas. Tapi yang di sini godang aka rayuan. Ya, si humisi, ya, kenajisan hawa nafsu, keserakahan, penyembahan berhala, doa kana asing. Godang akamang mangaliliani portibio. Jala iduna taberin nuain dia kana parpudio di media sosial. Tung macerotak, tung macai bama do honot tamaile hita sa setol na mereng portibi na ta inganion. Secara khusus legislasi doaka na digijangan. Ya. Belum lagi ada tanda-tanda kutipnya. Ya. Bagaimana kita mematikan itu? Bagaimana kita mematikan hal-hal duniawi, percabulan kenajisan hawa nafsu, keserakahan, penyembahan berhala. Buang. Tidak nekin marah, geram, kejahatan, fitnah dan kata-kata kotor. Omalakin nataguari manang di dia pehita maringanan, manangi dia pehita berdomisili, manangi dia pehita pajupang doa karumata. Ini firman ini mengatakan otik-otik madong putro hatop mungkin maul ya tebung maka amang otik-otiki ya yang porsinya
yang harus dibicarakan itulah dibicarakan. Asa unang mangararati, asa unang gabi masuk akasibulisi, sehingga hatimu juga tidak terarah kepada hal-hal yang positif. Ya. Sehingga arahkanlah, tambahkanlah dalam ion-ion positif tu akka nadenggan. Ya, perbunito di mana kinani kasih karuni, kasih sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Tanpa kita tadi mematikan hal-hal duniawi, membuang marah, geram, doakan asing, tentu isyut tama ima akka perbunito di jalan parpudi. Perbaikilah tingkah langkah dan perbuatan kita. Ima ujungnya di hamba kaamangina. Perbaikilah tingkah, langkah kita dan perbuatan kita. Syaratna akka amanginang. Para jolo oloro tu debata di bagasa Yesus pasahato diri, ditopa, dibentuk, digorga debata. Sona dok ni ede pop rohani na terinspirasi sia trupukon nama dok. Bentuklah aku, Tuhan, menjadi bejanamu menurut kehendakmu. Ku mau seperti tanah liat yang siap dibentuk oleh tanganmu. Bentuklah aku ya Tuhan, pulihkan hatiku yang hancur, pakai hidupku menjadi alatmu seturut rencanamu. Bentuklah aku menjadi bejanamu. Kadang ku jatuh dan retak, namun kasihmu tak pernah lelah. Engkau membentukku kembali dengan sabar dan kasih setiamu. Ku serahkan seluruh hidupku dalam tanganmu Tuhan. Jadikan aku indah seturut gambarmu. Alani sonaung tarok nakin amanginang hacit situ tudo pembentukan ini. Alani ikorade do hita manaun suri nai di bagasan habengeton. Ikonido to ikorade do hita manaun di bagasan habengeton. Dan gawe margudopok kita boido kumar habengeton, tetapi kita tetap menjadikan hubungan relasi yang baik dengan Tuhan. Asalas di sido boto omu adong Tuhan na luar biasa. Taboto ma sudena ya kaamanginang dalan ni debatadoi manopa membentuk kita gabe hudon halomoan ni rohana dohot halomoan ni jolma. Amin. Martang yang mai. Moliate ma Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasat dikyo. Di haporse rohanami di Tuhan hona manopa hami. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulunamion. Gabe dito pahu hami. Gabi arta naumuli naumarga molo sayrodo hami untuk tuho ali Tuhan. Jala unang gabi terbuak kami. Alai nung dilubaho ko Tuhan berhiti hatam di bagasat tikion. Kami mampu memahami Tuhan. Laho paunehon diri namion hobar tulomo di roham. Asa marhiti akka jamita na hubigi hami. Marhiti akka barita na uli talumobi di media, mas dohot media sosial na canggih sadaryo. Dia kapartikian non. Dan adong bisa setong na alasan nami ale Tuhan madok na soya hami dipaingot hatam. Na sudilubah ko tu hami uhuman. Marhiti akka parukilon. Marhiti pandemi nang huay hami di piga-piga tahun nasalpo. Nang marhiti parsahito, parmaraan, jo doi dipakai oleh Tuhan dalam mulau pangotom, makalubaho sa luho na ito hami. Nekumubah hami sa sitong na Tuhan. Alayululah hami lalap. Paulo so hubuto hami sa luho akka dalammu na makuling hami noni. Ujung terlena hami Tuhan. Berdalani ngulu namion, gabe sakap akka naroa, sakap na urang denggan usakapi hami. Ali Tuhan disodo hami nang ikon sudi hami ulu pau baridi mulak mana dikod dalan nami naruai songon anak na maguing namulak tu dalan ni dibata
Ali Tuhan isomahami maruji-ruji di tonga-tonga ni sudi padalan ni ngulu namyo asa di bagasan padalan ni ngulu namyo Tuhan tuk sada dosa kapmu tu ngulu nami asa gabi halak nani halomohon ni roham hami kegabi ngulu na uli situtu ido asa gabi ulu hami gabi ha piahan ni si majujak hatam na hubiki hami asa marhite haheheomu di basu aku dipuling aku hajal maunai gabi sumuang hami gabi tinopa na baru tudus turupa dongot pangalahon ni dipata kali Tuhan pasu-pasu mahuriamo di bagasa sudi akaruasna boy gudang tu hada pikirina sida alai na mampu lo Tuhan manang dia pe akka persoalan akka pergumulan idak dana remaja na posobulung ama ina alai di hilarohana bi Tuhan gabe songonna panopa na dingga doho di bagas mulun namio asada sada sakap nauli mulo tungpe tutu hudon na sigai asa gabe hudon na dengan tung sada do sakap boy pauli honi gabe gomos gabe homa di bata na manopa membentuk kami gabe hudon halomuan di roham do halomuan ni dongan jolma ali Tuhan berdala mahuriau di sudia kaulaon di tonga-tonga ni sudi perdalanan panggulmiton ni huriau ali Tuhan tu homa upasahat kami saluhut deh jakatik ting na hubiki kami na masa terlumubi dohok na naing masapi tuho mahu pasahat tabi terlumubi akaruas ni huriam na di bagasa na kaparsahiton dia ka pemulihan dohok nang bui marminggu di bagasa tigo Tuhan tuho mahu pasahat tabi ramoti pasu-pasu mana sidak karuas ni huriam na di bagasa na kapemulihan asa manahan da sida Tuhan ai horo panopa na toktong makasih holi hami di bagasan hahipason ni jasmani nang hai pason ni parto diope ali Tuhan tu homa pasat kami nang akan namar sahid na tongon nuaing na posa ditongan ni bagas nang di rumah sakit tongon nang akan na makilalahon ulang tahun haso sorang do pardong asaripion tong do pasato dami tu kali Tuhan ai hono nama no panasida jaka ulalas ni rohai asa unang lupa mandok mauliate tu sudi ruas ni huriam naro doh nasoro lepe mamuji doh pasanga pokok atong saat di homa Tuhan ruas ni huriam di sudi akka ulan nasida saminggu tujulano ramotamu juluanmu ma Tuhan disaluhut akka ulaon namar ragami asa gabi pasu-pasu nguru nasida tu akka pinopar doh di dia pinasida maringana pinuji maho Tuhan olah nyo saat rudi saliling nililing. Amin.